Қарашығым, қыраным тарланымда, жүрегіңде көбеді арманыңда, қола көрдей боларсың деп жүргенде құлын кезді айырылып қалғаным ба? Дәл сол күні жанымды жауырғандай, құлап кетті өзіңмен тауым қалмай, өз қолымен баласын жерге көму атанаға бір ай ауырғандай. Өтетінін білдім бе оқтай күнің, сезбеттін ау, жанымның жоқтайтынын. Кім ойлапты елім деп соғып тұрған жүрегіңнің сол күні тоқтайтынын. Еңбегіңді қызметте өте бір күн, сен бір сәтте келмеске кете бардың. Жер үстінде біздерді сағындырып, жер астында жарығым, жеке қалдым. Сен едің самғап ұшқан көк қыраным, тіршілікте болмады көп тұрағың, кейде мұның барлығы түсім болып, сен келіп оятса ғой деп тұрағын. Әй қайдам, өмір осы алай-далай, тұлғалар өткен жоқ па талай-талай, сәттерді еске алып отырамыз сүйгімді суретіңе қарай-қарай. Жоқтығың байқалғанда жаным, жаным, жүректің кім түсінер ауырғанын, аға сала таудай сен кеткелі, ізіңнен іздеп жүр ғой бауырларың. Сен қырдың құлан едің, қанша дара, бәйгеге білінетін салсағана, бұл күнде біздер қойдық құрмет тұғып атыңды өшпесін деп әр салаға. Сағынышты басамыз арнап жүрмен, жолдарыңда адам көп жалғап жүрген, боксшылар өзіңнің атыңды алып Сүлеймен боп әлемді шарлап жүрген, өзің бастап қала бап бірісіңді, көрсеттің берекелі ырысыңды. Ағасының ақ жолын тоқтатпастан жалғап жатыр бауырларың жұмысыңды. Қысқа ғұмыр жетпеді бір адымға, қара суық жер болды тұрағыңда. Жаратқан қабіріңді нұрландырып, бөлесін мейіріміне жұмағында.